Kathuri nontu bwa rono rurwa mwanya. Nangi nukona ati MCA wa wandi ya Kithii Mwenda Ithili naukitie biuria imbi nontu Meru ikulazimithua kwamukira kamishna umweru uria tayari nindi bareanite nwe bakiuga nindi aumite Samburu na aria ndithia cia Meru ciithirite ikiawa na gwikua rungu rwa utongeria bwa Okiya Mwenda, ariuga nindi mutongeria watiumba ukaria Meru na kuuga batimwitikiria buru akiendekithia Meru ithire nindi kiretairwa kamishna ungi umweya. Ni miario ya mbaru ni MCA wa Igembe East Titus Muriithi uria augite kinya DCC kuuma Tiania kana Igembe no itithirwe nkathi na kwithwa kamishna wa Meru nontu na kumenya mathina ya akari. Mutugi Kare na ndeto nkuruki. Niki gitumi tugucukumirwa county commissioner tutikwenda? Niyo migambo ya MCA wa Kithii Mwenda Ithiri, uria augite county commissioner uju umite ntere cia Samburu, na akiuga niku ng'ombe cia Meru cirio cigetwa ndira arari county commissioner nao, na akiuga nararemerwe kubatetheria kenda igacoka. Gitumi ethira akiuga nandi atikwona ari na kathari ga gukaria kaunti ya Meru. Na migambo iji nithirite ikigwatwa mbaru ni MCA wa Igembe East Titus Muriithi. Gitumi gietu uforcethua muntu witwa Cheruiyot, county commissioner, ndene ya Meru County aumite Samburu, ikiriku? County commissioner aumite Samburu. Samburu ino ng'ombe iraiyawa. Igi na arari kuiya ng'ombe ikurari crime. Indi ito tukaria atethia na iji kuiya ng'ombe ti crime. Naja na arari nwe areceive ng'ombe iria nau kuma nau Samburu. County commissioner uu witwa Cheruiyot tutimwitikiria ndene ya Meru. Na undi Mwenda Ithiri ndirwa nwe mwanka mwicho, na ntikorwa mwitikiria, na atikorwa a county commissioner, na uti security nkwirigira mpa ndene ya Meru County. Ukio promote uma, urabati ku pick DCC umwe umite area ira ina verdict ira, either Igembe North, kana Tigania West, muntu wina prior experience e mantu ya ndithi ira, na baria ikwijwa, no amwethie county commissioner. Cheruiyot, batu tu unitete piu, tutina imani nwe ai county commissioner o Meru, nontu uketha naenda utethia muno ndwari Samburu, iro wengwa akimblock kwa ng'ombe cia Meru ikeya ku, ikeya Samburu. Nkuruki ithire ariuga minista wa ukaria bwa ndene Kipchumba Murkomen, noka gucetha na ukaria bwa kaunti ya Meru gitumi ethagirwa akejanaga mawirane ja urongo. Na nandi MCA ithire ariuga noka bo bakagurira antu bao bunduki cia gwikaria kana akiuga thirikari ithire igitunya antu bao micinka yao. Uturongwerie askari 400 bakwia na Rwanda kenda batetheria. Askari ba inya rwari nkuragia ethe aba evaporatire, kaina abaitire untu tutabona, tutabaikua, utiobona, inya arithi bari a Rwanda batabona. So, Murkomen watukima, my friend, bara ba Samburu bai na bunduki, na abaumire Achuina. Kereri gutwika batu a Meru two tukaura bunduki ya thina. Ankwenda ubwira twaciura. Ketha tuticiura, iria cii naara yukieni icio, barithira bati nacio turuya na nkundi, kana turuya na mirai. Muthiene ntumo ya ithire kiri nkiama NCIC ni ati kethira ni bakwenda bakira, thirikari nayo ni batigwa kiriro kiao ati batikwenda county commissioner uju ureti. Buti na uru yara tukulukira, rekanai na batu tu yara tukwenda kuua. Na bwethira bandu ibukwenda usukuma tutikaue, kana ibukwenda utukaria tutikaue, ireni bara authority iri, appointing authority iri ta county commissioner o awe imuritio. Otherwise tukendelea kuua, na utikio bwaturiiria kuua. Na bwenda utake action iria bukenda utake, butake, we are ready. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.